Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Чаз виридаз малум тирвал, эхиримжи са шумуд йисуз и райондин кьили, райондин къуллугъри зирзибил гадарунихъ галаз, михьивал тунихъ галаз еке кӀвалахар тухузва. Эхиримжи гьафтедин совещанийрал райондин администрацияда хьайи, мад сеферда райондин кьили са шумуд хуьруьн администрациядин кьилериз туьнбуьгьар авунва, гадарнавай зирзибилдин иесивал авун. Ихтияр авачир ихьтин чкаяр чи райондин гзаф хуьрерин кьилерихъ, вацӀарин кьерера гадарнава. Исятда райондин кьилин тапшуругъдалди чун атанва гьа ихьтин са татугай халкьдиз атанвай чкадал. Им язва Испикрин хуьруьн поселениедик акатзавай Асалд хуьруьн кьилихъ галай чка. Инал чаз чизвайвал, са шумуд йис виликни еке мусор, зирзибилдин къурт алазвай тир. Къени чаз гьа ина дегишвал авачиз аквазва. Гьуьрметлу тамашачияр, чахъ и чи рейдда галазва райондин кьилин архитектор, и кӀвалахрал гуьзчивал тухузвай пешекар ва жавабдар инсан я. Мустафа Абузарович, чаз аквазва дегишвал и сергьятра, и чун алай мулкунал жезвач. Вучиз иесивал ийизвай туш? Чаз чизвайвал, и хуьруьн кавха гзаф тежриба авай кас я. Гьадалай гъейри, и хуьрера чпин общественный тешкилатар ава, агъсакъалрин, жегьилрин. Вучиз и кӀвалах чаз инал гьа къадагъа ийидай кьулни алачиз аквазва? Гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, дуьз вопрос я. Чаз аквазва эхиримжи вадера гьихьтин дегишвал жезватӀа, ну, амма саки са бязи ихьтин сельский администрацияра ихьтин кими кӀвалахар амукьзава. Има природа квай ихьтин гуьрчег чка ятӀа, Испикрин сельский советдин территория, Асалд хуьруьн агъа кьилихъ галай чка я. Ина халкь Шихид хуьруьз, Бут хуьруьз, ина вири ина анизвай хуьрериз хъфизва. Гъиз мусор гадазва хуьруьн кьилихъ. Неужели гила им са вацран вилик, са 10-15 къан вилик мад чна повторно хълагьна глава сельского поселениедиз. Атана и чкадин иесивал я, са кьул я, мусор гадаймир лагьа. Лагь халкьдизни, объяснить я, разъяснить кӀвалах твах. Бес им чиркинвал, им виридаз чиркинвал я. Инал алай запах, инал алай неприятность акурла жуваз неудобно жезва. Им кутугай кӀвалах туш. Ну, винидихъ галай глава сельской администрации Шихидкентскийди. Бес гьада организовать ийиз Кьасумхуьруьн полигондал хутахзава. Неделя са сефер хьайитӀани, кьве сефер хьайитӀани, бес ина вучиз организовать жезвач и кӀвалахар? Гъиз гадар, гьа къе гадра, пака гадра, бес идакай вуч жез, гьихьтин азар жезва килиг. Инал и кӀвалахар дуьз туш. Ну, глава сельской администрации къара кьве къан вилик глава Нариман Шамсудиновичан лагьайди, что им заз ликвидировать ая лагьана, акурай лагьана. Ну, ана виниз исятда квез аквазва, виниз Шихид хуьруьн школа цӀийиз ремонт хъийизва. Ина правительство атана килигда ийизвай кӀвалахар, по программада ийизвай ремонтар, кӀвалахар я. Садик эцигиз кӀанзава, ихьтин мероприятие ийиз кӀанзава, но ина посторонний мугьманар къвез хъфида хьи, бес им акурла вуч лугьуда? ГьакӀ ма са мад сеферда такимазва глава сельской администрации Испикрин Руслан Гажимович, Руслан Махмудовичаз, что има в течение кьве къан къене ликвидировать тавуна кӀанда, чун вынуждены соответствующие меры кьабул ийиз глава сельской администрации. Ну, чаз неудобно, конечно, глава сельской администрации еке къуллугъ я, еке должность я, им гьадан везифа я, постоянно сагъвалал хуьн, михьивал хуьн, гьадан положенияр авайди, постановленияр авайди. Ну, ихьтин кими кӀвалахар авурла чна вуч, ну, какие меры может быть принимать? ГьакӀ ма соответствующие меры кьабулда эгер тавун хьайитӀа ман. Зазни ихьтин фикир къвезва, чна са вуч патал ятӀани заз чиз и кӀвалах авун кӀандач, Махачкъалада, Москвада къведайбур. Бес чи жемятдизни и кӀвалахар аквазва хьи. Гьелбет, дуьз я, им акурла гъвечӀи аял, исятда кьван са подразделение, ама школада кӀелзавай аялар физ куьзва, бес им гьикӀ къайда, им гьикӀ къайда, валлагь, заз лугьудай гаф жагъизвач. Лугьун чна са шумуд сефер авуна советдизни. Ну, иесивал авуна кӀанда ман, я стха. Агална кӀанда, тухвана кӀанда. За трактор гъана засыпать хотя бы тежез хьана кӀанда вуга. Ну, как-то пакет гьана, бурна гадана. Я не знаю, зачем, что иесивал авуна кӀанда, конечно. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атана нубатдин ихьтин чӀуру гьалда авай чкадал. Им язва Сардархуьруьн мекъай экъечӀна Хив райондихъ физвай вини рекьин къерехда авай чка. Ина райондин кьилин лазим руководителри тапшуругъар ганатӀани, ина чаз михьивал тунин гьерекатар тухун тавунвайди аквазва. Ина агъуз вацӀахъди авахьзавай рехъни зирзибилди кьуна, ина са шумуд йисан кӀвалах я. Аквадай гьаларай, има къасухдай хьиз чна и инал алай зирзибил лентиниз къачудайла, чаз мугьман хьана инал чи патав атанва Сардархуьруьн поселенидин кьил Гьусейнов Алим стхани. Чна гьадавай хабар кьада и мулкар нибур я, ни гуьзчивилик хьана кӀанзавайди я. Ва санлай къачурла, гьа чпин хуьруьн мулкунални гьа ихьтин кӀвалахрихъ галаз тухузвай женгиникай лагьана кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, квез аквазвайвал, хавлат, секин, къерехдихъ галай чка я. Мекъвяй экъечӀнамазди сад патани таквазва, и векьелрин территориядик акатзава и чка. Ина авайди лап бежервал я. За зенг авуна зи Сардархуьруьн кӀвалахзавай работникрин коллективдиз, пака сятдин муьжуьдаз абур экъечӀда лагьана, чавай жедай порядок гьелбетда чна ина твада. Как раз пака мусордин машин, зирзибилар гадарзавай машин къвезвайди я, гьадаз вегьена чна чавай жедайвал и аквазвай чкаяр ахчуда. Ну, ахчуналди кӀвалах туькӀуьзвач, квез аквазва, чи арада яшамиш жезвай инсанар я гьабурни, вучизватӀа ида вилик пад кьуна кӀанзава чна вирида. За мад вуч лугьуда, заз гаф авач и кӀвалахриз. Алим стха, чаз аквазвайвал, чун гъавурда кьурвал, има акатзава Кьулан СтӀалрин хуьруьн администрациядик. Ну, гьабурал яргъа я, вучиз ятӀани куь хивез аватзава и кӀвалах? Гьелбетда, чна куьмек гудайди, чна ийидайди я, им чаз мукьва я Кьулан СтӀалрин администрациядилай. Гьавиляй лап къерехдихъ галай чка яз, гьабурун ксарин гъил ахъайдач, аквадач. Чаз мукьва я, чи къуншидал, чи патав гва. Гьелбетда, и чка и кьацӀана чазни къарагъ къведач. Ава чазни чи четин месэлаяр. Ну, гьабур куьлуь-шуьлуьяр и кӀвалахдиз килигайла. ГьакӀ хьайи вадеда пака Аллагьдик умуд кутуна чна и кӀвалах жедайвал агалда. Ну, ина са къван кӀвалах авач, ина самбар ам гадарнава, зирзибил гадарнава. Идаз гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа инал са жуьреда вилик пад кьадай са рехъ жагъурна кӀанзава. Заз чиз куь ван хуьруьхъ рикӀ кузвай, хуьруьхъ рикӀ кузвай ксаризни ван къведа, волонтёрриз ван къведа, заз чиз гьабуруни чпи пай кутада и мярекатдик. Лап хъсан тир гьакӀ хьанатӀа. Гьелбетда, чнани лугьуда. Анал пака Сардархуьруьн школада авай старший классдин аялри ана фурар эгъуьниз, къелемар кутуз месэлаяр ийиз алахънава. Чнани и кӀвалах Аллагьди гайитӀа пака иляна куьтягьда. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун мад ихьтин са кавычкайра тарифдин чкадал атанва, им язва Кьасумхуьруьн Шагьбагъдин чӀехи куьчейрикай сад, Испикиз физвай рекьин къерех. И куьче тирвал квез аквазва, авачир са шейни авач, лугьудайвал гафар бес жезвач. Инал еке кӀвалах ала гьа и агьалийрин ва хуьруьн администрациядин. Инал чаз гьакӀни аквазва, зирзибил гадардай ящикар алатӀани, агъа кьулухъ кӀвалахди гадарна гьа чка килигдай гьалда авач. Имани чи халкьдин, чун лекьер лугьузвай халкьдиз кутугнавач заз чиз и къайда чеб тухун. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва Алидхуьруьн хандин муькъуьн патавай чкайриз, гьакӀни ина авазва зирзибил гадардай полигондиз физвай рехъ. Гьелбетда, ина са жуьре аквадай хьтин дегишвилер хьанва. Рекьин къерехриз гадарнавай зирзибилрин кьадар тӀимил хьана. ЯтӀани заз чиз, кӀвалах амазма администрациядин вилик, бязи къуллугърин вилик. Мустафа Абузарович, квез гьикӀ аквазва, куьн гьамиша и кӀвалахдал гуьзчивал тухузвай кас яз, авани ина дегишвилер ва гьакӀни къе-пака кьуьд жедайди я инсанриз, заз чиз, куь патан са ихьтин гаф лагьайтӀа пис жедачир. Я дуьз лугьузва куьне, кьуьд жедайди я, ахпа живед кьуна, зирзибил акун хъсан кӀвалах жезвач, исятда мас жив алукӀдалди, жив къвадалди къагъа авун кӀанда. А муькъуьн кьиле, хандин муькъуьн кьиле мусор гзаф авай тир, а муькъар чна глава сельской администрацияз лагьана, гьада са жуьреда ихьтин михьивал авуна. ТӀимил-шимил аламазма, ну, гьабуруни къахчуда йикъара, пудкъад къене къахчуда. Ахпа и полигондал физвай рекьин къерехриз, конечно, ина халкьдиз гьикьван лагьайтӀани, гьамни чаз акуна исятда Всё равно гьанал полигон патав тухвана, полигондал гадарзавач, гьа рекьин къерехдиз гьанал, даже кьейи кицӀерини абур вучар ятӀани, хамарини абур, гьанрал гьахьтинбур гадарнава. Гьабурун патахъайни чна йикъара са вичик хьтин информация совещаниедал, гьадаз лагьайтӀани далгатаз, ну, ада вичи работникрал тапшурмишна, порядок наводитьда, бета, ну, дуьз туш ман халкьдиз гьанал гадарун. Гьа гъиле авай шей хьайитӀани тухвана гадариз кӀанда, тухвана гьа полигондал гадарда ман. Зи тӀалаб я вири халкьдивай, гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, им за квез гьар сеферда лугьузвайди я, михьивал, сагъламвал лагьана, тӀалаб я виридавай, гьа тухузвай шей тухвана полигондал гадара, ийимир михьивал. Квез аквазва, исятда михьивал жезва, ну, ийимир, малама, кӀвацӀай кӀвалахна хъийимир, гьам са михьи порядок наводить я. На, за муькуьда авурла, дуьз михьивал жеда. ГьакӀ ман за гьакӀ тӀалаб тир халкьдивайни гадар тун герек авачир чкайрал. Ну, чаз аквазва, бутылка гадарзава, пакетни гадарзава, муькуь шей гадарзава. Ну, къайгъу я ман, чна квез лагь, квез мусор кутун, чна машинар ракъурна, машинар организоватьда, гьа мусор кутун патахъай. Чухсагъул, Мустафа Бузарович, ихьтин фикир кьилиз къвезва, чун, дихьне за лагьайвал, чна чун лекьерай гьисабзавай халкьар яз, чаз еке тарих ава, чун дегь заманадин халкь яз, чна чи культура, гьа и чи тӀебиатдив эгечӀунини чун халкь хьиз са жуьре къалурзава, чаз къимет гуз тазва. За чиз, чун лекьериз элкъвейтӀа хъсан я, пехъериз. Чкади инсан ва инсанди чка гуьрчегарзавайди. ГьакӀ хьайи вахтунда чун накь инал атайла, Алим стха, куь рикӀел алама, гьикӀ авайтӀа. Къе дугъриданни михьизва, гьихьтин къуватар желбна, мад ихьтин чкаяр аман куь поселениедик касай территорияда, гьабурукай лагьана кӀанзава. Ва, гьуьрметлу юлдашар, накь квез атайла акуна гьикӀ авайтӀа и чка. Мад чна лагьана, акъудна куьмекчи, Сардахви кӀвалахзавай работникар, гьабур атана, вири работникар чпин жедай куьмек оказатьна, са тӀимил кьван кьежай югъ яз акурди, тадиз ахчуна, дахтурна, хутахна кӀвализ хтанвайди чун. Чухсагъул чпизни лагьайла, къвезвайди я, кӀвалахзавайди я. И чка лап пис жезвайди я, са вацра варна-зуран вилик садра мад гьа икӀ уборка авурди чна, ахчурди зирзибил. Къе мусор, и зирзибил тухузвай югъ яз акуна, машин желбна, гьадаз вегьена и шушалар, 10-15 шушал зирзибил ахчуна хутахна гадарнава и чкадилай. Гьелбетда, гьар вацралай икӀ кьиле физвач ман, заз чизва ман, кӀвалах четин тирди. Эхиримжи йисара уьлкведа квез чизва, видеокамераяр, наблюдение, камера наблюдения лугьузва, гьабур эцигзавайди я, заз чиз сад-кьвед и патарани эцигна хьуй, абур ахпа и сер жеда чеб кьурла, тушни? Валлагь, дуьз месэла я, камера хьана хьайитӀа, инсан кьуна хьайитӀа, сад-кьвед вичин жаза гана, секинрайтӀа, къалурайтӀа, заз чиз инсанри гъавурда акьада, амайбурни чпин дуьз рекьиз гьатда. Гьелбетда, сад-кьвед кими жедай туш, кьий чӀурубур. Но гьабурузни жаза гана кӀанзавайди. ТахьайтӀа къайда лап четин. Сагърай, михьивал хъсан хьанвай. Чухсагъул. Сагърай, чухсагъул.